Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Mwanchumulilia Ndizi TV kwa nevene ase enchunda to asomoroberio wensa ke asebuna botambe litukoliale ringo tokuba togosanga nabagani baito tole nekerenga anemono yokwanira amangana yechisemi askolende mambia bon travedo okwanira anemono enchera omonto araba kogenderelia etalanta yaye wetanya nonyanga nekero are eskuru omageni toberekirana ase studio mambi yabono oyore Daniel Ombati oyore umumanyi bwamangana aliarengete amashairi na boigo ni garumuri kibwebi tabu na boigo obeire gakoba igati abali bakurika amangana ali akoba gakwegerwa bose akoyeroka nga the script writer genda usangana ndo terasenchero mutandao Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News na wetera asencherelia yo mtandao www.ndizitv na utobwate asi chinsemerongo bere na nye amatuko atano na bere ye wiki asa wege namba ita SMS 0792928834 Wakirebuya karibu sana ime ya Ndizi TV imambi yabono asante tole no moko anemono ase ukwaligania tumanyango asa marieta ngakiyokorwa amarieta nenkorwa Daniel Ombati Nyairo nkanga ye igana ende nkyokoba wakora nkere ntanke entanke etukonyeruke ntanke mwisho wa dunia sengencho era umupaka obogere na gusi ya na beire kingo kora ebinte bingi asobogi mobo korwa na kolete eskuru ya secondary mwaka yo wakolete na kolete umwaka we chiruibere na 15 na ibere ya kuruabu na beire kingo temo bugimase chinchira au na nyasaye kagendrete kumbwatisi ya alright ere buya kegima sekole ndo mwanchumurele Ndizi TV taraba toko gendale nigo nabingo saba kurwa sensemo ya kabere studio tobe tokoro kigwa eki omogere tuwe mambi yabono agokora nabo igo ekyabeire gago kora ase mambi yabono tobe tokonyora ekingese ki movie yaye abere gago act yango tarango ase enjira ere eyowenge kuwa na amani kero safi mana Mungu kasema tushikamane mwisho wa ubaya ni aibu hasa kwa nini tuchukiane kupendana ni wajibu kwa pamoja tushikamane umeniambia umekutana na mke wangu na umekwisha kuniambia kwamba uliingia hapa nyumbani kutupa salamu mimi na mke wangu, ila ulikuwa umekutana naye jiani. Mbona ukajua kwamba mke wangu ametoka na ukaingia ukijua kwamba mimi ndiye niliyebaki nyumbani? Hamna kaka, sina baya lolote mimi. Kaja hapa ili kukushauri. Kaka, nasema hivi, fukuze mkeo. Rafiki yangu naona unanichanganya sana. Unanichanganya sana kwa sababu unaniambia jambo ambalo haliwezekani kabisa chini ya juu. Sijalielewa bado halijaniingia akilini. Ulipokutana na mke wangu, kakwambia alikuwa anaenda wapi? Na ni kwa nini unaniambia kwamba niweze kumfukuza mke wangu? Mkeo mchawi, akaniambia anaenda kwa mganga. Mke wangu mchawi? Aliniambia anaenda kukuganga wewe. Kuniganga mimi? Hilo mimi lilikuwa ni usiku wa kiza kwangu. Singelijua hilo. Lakini naomba kwamba uweze kuondoka ili anapoingia asipate tuko hapa, atajua kwamba kanijuza aliyokueleza. Uende salama. Mimi nashukuru kwa kunieleza. Asante dada yangu.
nimekuweka moyoni, wendo chaguo langu. Hata wakisa ekegwa ekenene kigima mwanchumuriria Undizi TV unorochenga omogeni itobo igongo korare chigosori chiri chokwegia astrochenga nabe otumanyinga nabu atobwa matebonde bonsi naba Tanzania ndochenga Kiswahili kiani gokire ekigoro kigima nabe otumanyia mange na mono unabete gaguchaka nabo inkoranga Kiswahili no yete Kiswahili eke amanyinga onali ku Tanzania manyinga tayo ku Tanzania ekiagera mama igaruitwo murenda suneka na tata wa igone ntange igoro chengange one chisemi no gwetuma na boigo gwanche eluga gete ya all right erebuya kigima wono tumanya ngesa bali amaki yarenge ane mono kurukwa renge umwana omoke ngiyeke kyabeti goshaka egmuna ndo umwana omoke ase kanisa nkogenda ndi kanisa no mukristo nde nabo igo ngachaka kogenda kanisa kerona renge class 3 kerona gendere kogenda ikarorekana ngani mbwate ekegwa kiogotera ngatira ekerona ika class kia 7 class 7 nkanyoranga nabo nkunyara gukombosi ogotera achaga gukombosi ogotera tuatera na gaterere soprano na ekazi ni ane akarukiru Felix na ero ya tera bass tukanyoranga nkurangari gutore chikanisa atuachi gotera kurwabu ngacha kurangari gune chikwaya naenda na teli na rosio gotera I compose naenda na koraki na teli ngagendere skuru igo lakini kiroya ikango so class 8 background ya ito igo ya renge very poor ningi nyolete mama kagotebi head teacher ya skuru nga timbo atibesa kwa renge wanchungira nili umwana uyu class 7 elinde ndigeri chibesa achachire skuru na indi ekerongo na class 8 ene igo na renge number 2 position 2 roche awe position 2 na ndio ndiguna ende back to another class lakini mwalimu akamukani olenge koro ku John Obure koru Marindi akandwera chibesa na boigo konye holiday ya etete konye na alisire chombe ebo omuntu elinde nyare konyora chibesa inke elinde nyare gwakana mbe registered isamatemwa nabona aliseti chombe kingandirete gosoma nkanyora chibesa nke nkanyara koirero mwalimu wa John aga mentera aga digest exam ekero nakora class 8 that is 2013 ikaba kong sana koende skuru na tugite chingo konkega na ndi nasagaretigu nkaoni chingo kecho na tatanere na masamba lingi chinga kecho aga chalindi aka pima chiyuni kangolere biato nkagende skuru lakini nkogende skuru ekero chiwiki isato chitigarete etamwere there is my cousin called John Ondieki ereko nyora achire muna chiskuru chacha getega aga join ega ikanga ende wiki ya mo skuru amatemu yogo sieka gachaka ponongo sabe kitabu nasoma naenda gukora matemu kiagera na wate no notes lakini asenge njo nyasaye nabwata yaye nabona bete number 2 ese wiki yemo gusawa kingosoma bono kabalimu bakangancha ngachaka gusoma ntali gwakana besa lakini nagakanire lunch ine skuru ekuru ku St Andrews Mugumo secondary
Umwalimu uyu ekero yaikira nkoenda naringi kanisa Jumamosi. Niko se Sabato. Ikacheka nkambera kongusana kugenda mpaka Sabbath school. Nche nabona ari nkoenda kanisa lakini kimaite ngoni Monday. Ebiboko ngotarabire. Lakini rende nabona alemereti ngachanganyoranga tingonyara gutika kanisa. Ngachenji nkaenda skuru ngao kurukunya Bima Secondary. No nsomete nkaenda ngesabira libaga ngasoa nkabata bibirero byane debut nere kuruku Walter Momanyi kurukuru St Bishop Nyamukenye. Ya ikanganchira ngasoma au ngagendera gwaka na lunch yoka. Bono obugima bukagenderera igo ngakora form 4 ngacha isiko ngachigupima obugima muna moko genda ngateba nteme genda nsabelibaga ase school ku WS Academy irichinsemo chegonga oigo ngaikororo ngasomi mwaka yomo karuororo kaende school ku Britom Academy. Kero nasomi mwaka yomo mwana nali nasometi Kiswahili na science akagenda Nakuru. Kereka Nakuru Academy ku Silver Academy. Ono mwana uyu was very sharp Kiswahili na science. Ono mwalimu w'eskuru iyo agataka kumanya mwalimu kiyoyo osomiri omwana oyo. Omwalimu munene so mwalimu ose mwalimu ose deputy senior teacher ose mwalimu oya. Omwalimu omonene bw'eskuru eyo. Ono akanga kiresimi. Kamboli nayo kuruku Mistumbati. Kamotebye nje kuruku Mistumbati. Agantebi nonyale gucha mambi. Kamotebya ekero namanyire kirenga. Nabo ngoja agantei igasinata kankwe mwana nara no mumaite kamoteye ni mumaite na ende no mwanafunzi one nasomire Kiswahili na science antei gasi yaondo chinengia ningutumire transport oche tuku nabo tukuigwana ende munere ntu maite kero kwanyolire green pasture oko minyokororo kwanyoranga andi gwakonyiru mambi gaika kagenda ikero nagenda ngaikororo na watu akwanete tukaigwana ngachake gasi ono kinde Nakuru ekwaya nere ku Hack Voice timadi gusononye maete Hack Voice ministers kanyora members ekwaya ninje nanye chageti kero nanye chaki kaba teri first volume na indi tukache tukasoa agotera kumanyika ine muna Debora mono ono nkaira na nka somi chiskuru chikasieku nkaira na gusi kero naira na nkanyora nga umate kerole umumura naboko nyoranga wasoire ase uhusiano nkanyoro muiseke olenge kurukwa selita Emily tukunye kukua na lende katika uhusiano tukagendera tukanyoranga changamoto nchiro kero changamoto chaswa lende tukatigana kero tuatigana ngakira chingaki nkaumia sana omoyo wesa moyone kateba na kolete kitabu gikurukunga Kidagaa Kimemwozea. Kidagaa Kimemwozea ni cha mwandishi mashuhuri marehemu Ken Walibora. Ase umuhusika ukuruku Amani umuswada we igo aligete vitabu alafu umwalimu narole nkuruku mwalimu Majisifu Maji Marefu
akaiba muswada uyu agachapisha gitabu ekyo gikabekiae ono akamanya kulika lirube lyo kumutebinga bado mkono wangu haujaacha kuandika. Bado ninaweza kuandika. Ono nanchenga tebatigango ndatema kulika shairi. Iguru ya uhusiano ya itumna ya lenge na boigo muna yabutuka. Boigo gingo mushukuru kipindi keliawe tena inche lirube lyo kulika nkwa lengete kumutumira bose nalengete kumutumira lakini enalenge kulirika elinde nyale kwe comfort kwerusia maete birengera senga nelio gokeye muzongo wa mawazo msongo wa mawazo kupunguza msongo wa mawazo basi kabaigo lakini lituke limo ngatebanga tiga mutumire ngatumali shairi ilio akalisoma umunyaroko kwa mutumirete asesimi ose kwa mukobeteri sakara asesimi ya asesimi ekero natuma akasoma through chi comment akatebanga oyeria mariga tamanyete so ikabaigo nabo tiganite igo naende ngachanga ikaransa naende nkalika bono hadithi fupi ikurukunga jozi la penzi jozi la penzi nkalika munatua umeranete kanisa munatua lenge gukwana tutaraenda bono nteturato etie boigo esabali yawo yo kwigera so mechese kwikoro mwana makebose access curious kone kwa biro to umugano ubugima onagani orato esabali yawo yo bosani nabo amangana yo kulika emeshairi asante school ya secondary ga ose primary ekeronde primary umaetekero bura umwana omoke na bukura ibachingaki kora agenda kora aligererie bintu na kaligereiri chi movie chi movie na kaligereiri DJ Afro bagujuruka DJ Afro ono ekerondeka ena gatangazire na bongia masakara ya mendege omete na bekanza kero DJ Afro agukwana sauti nere guchia ya so agati yabo wano nje nagakwanire nabugia masakarali mendega mumu so my friends wagantengae kabaka obo mutangazaji nkagendera igo lakini rende ngacha ngatiga kero natiga kero naswa secondary level nkabanga no mwana habari we school na nabona kalikire habari enkikiabe skuru wiki ngima nasoma ntu abwate mpaka reporters walenge kwebisa ige class ime kwa kumuna bako report kurwali lakini bono nje nalenge ese presentation nasoma habari o report nasoma habari o report so ikabanga etalanta yane ya chakire kokole mirimo alisi asengencho nabege Swahili nkiarenge ime yane kuru primary nginyorete nga nabwate kamusi before ndale lazima naenge gusoma lingana elimu tukurugese Kiswahili musamiati nasoma mambi nagenda nabulio mwalimu kagusinywa enalenge style gete kagusinywa na irana goso Thomas kamusi nagenda bono kubuli kuli ukabanga kero na mubuliri nandi na mutebi na eresa abana ekabanga ekombera raisi kubwate binte binge lakini rende nyasaye nanze seneti oromemeruane ndobwati asili eri ye kegusi gocha ego nkagenderera ngakole school bono nalitwacha ku naende kumera no musiko ina atebere school ya secondary iga nkwa bete gukora mucheso ndo gukuyegia bose go participate yanda iga ane mono kubata kananga na mangano ande tokora na participate as a drama kero na participate as a drama nabona igete province yere sai erinonas union so Lord ke kwa rokora sense melia ya drama
ntwabwate omocheso obwe kwegia igoro ya omonto osomete n'omonto utasometi. Bono nche enalinge kwact muno omonto utasometi, yani ochandegete naende ogochandwa okoba atasometi atachieti skuru ya nga chese rolia yo kabengia abantu bakangaji zawadi bangeta abandi bakangachi pesa abandi bakangolera uniform abandi bagatuma chibesa goche skuru elinde nyare gosomera kero nakora bono nabwate resources nainde bono kero nachaka gosomia isi skuru je private dore gara so som just we je private ingi ko ba kuinyora na mono didi kwa lenge asense me skuru secondary ya kero kwa ko drama ingi ko ba kuinyora kigima again tonko ba ginko nyora situation inga kiarenge nabo igo nabali tu alenge kwact na barabwo nabongo nyara kubanyura muna basani bane sengencho mbagerete naende my talent igakina nabo igo nkunyura muna balimu banganchete abalimu banganchete okoba enalenge umuntu ore bwangu yani muna ntebie gento nage kolire muna antebinga ombati eke gokorwega nanje nage korabo bono bakanyoranga inde raisi gotebigwa na gokora nainde nabonko inyora challenges rende chi na iterite ase school secondary umaite abanafunzi mbale etali bonsi moko igwana nainde kero gokora buye kirasime tali bonsi moko igwana ono maybe okorekana koba special kero baro denga balimu bagwanjete bakaranga you are so special but rende nkelinga abalimu baroche a talent meane nainde baroche something good kialengi meane nga nabongo nyara gokore gento gete so that kuelimisha noe jamii kose kuelimisha abanafunzi bande ya ere buya kigima mwantu murulia ondizi timi ngotana tusanga nere ombati Daniel ojoba ere gago sanga na into amanga na mono buna bete gago chaka esabali elia yokora amangana yokuegia kulika ensemo elia yamangana alia gocha aba gako egigwa ensemo elia yechigo soli choko egia na boigo no muliki bwe bitabo endereire gotumanya amange astonde tusanga nere sanga na into itira sinchere mtandao Facebook Ndizi TV News Digital ensemo area ya YouTube Ndizi TV News na wetira aso mtandao www.ndizitv.net imambi yabono tumama buri yao na boigo sangana into ekerengereri kyao anemono kuwatakana ngana tonde kusanga ase imambi ya abono namba ya SMS 0792192834 yango na rango mbarabe baso asumuro biri winsa kya ase imambi ya abono ekitugendrete kusanga na we kumulikira igoro yamangana alia alengete ogosira ebyegwa na boigo ogosira chitalanta ase obugima boito injetara togosira chitalanta ime na isiko Yesu kuru dango turarango ndo chinga na bange babera so asumuro birwensa kyando chinga omosori bwege susu atabanga kuruna kuru county na ndata kwa tumuro birwe county amuro birwensa kyando chinga erikosoro kuru kyomburi taro na ndata kubugati Klaus Nyakez watching you live as imambi ya abono egati abari baso asumuro biryo bwensa kemambi ya abono na yebo gotobasa gotigwa isiko gendra gotobwate na bwego sanga na intwe ase imambi ya abono gwetira ase chinchira echichonsi chekerero na bere ngukumanyia omwanchu umurigiria Ondizi TV ase imambi ya abono asikondo mwanchu umurigiria Ondizi TV abono turatsikoenda asomo timoko oromo kekolende kitara tukwirana ndobe tokwenda gusanga no mugeni icho ase imambi ya abono tobasa uska tobasa konyegera
Easy TV obwansu bw'omuguzi. Eduka eria kwaigwa bagukwana yoko ni bintu byukwagachera imeyo muchobosongo nige kurukwa Sha Ceramics eri angina Kisimat opposite Mocha Place. Abana bubaria bako ni bintu vile original neri goririanse gora chitiles cha marbles chichuma chukwagachera amabati esimiti PVC ceiling chitangi chukobekera mache chain links MDF boards ceiling boards, chirangi, ebirobo, wall-to-wall carpets, power tools, instant showers, chipamp, chichabi, toilet, gypsum board, ne chirangi chikobrukanirwa ne computer. Na bwoko bakiresimi ase namba enoti 52 enoti 3 kianda inye isato kianda isano na ibere. Sha Ceramics for hardware and sanitary. Butambe kuruwo muchobosongo edukane ye muyuka ekoni bintu byugutumika nyumba byukoni asiduka okwagachira ebyubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwo gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari chituma cyukwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugorya omusigo ekero kwagorire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda nsiyasure ensiweta usobatarire imeyo muchubusongo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse chamaiko iyo yachagetikwe ne University ya Cambridge aseregwe tanya chinse 150 amasomo aye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakira kirija year 1 weka year 4 asibabwate bintu byokosomera bisaine unabono chikompyuta echo chikuru amasomo yekerero na bwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine byabaro waba year 2 weka year 4 mbabwate bintu byokobugyo muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwigo nabalimu umwana wosoma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chigosoli unabono skating wako pali wako mupira w'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli nabwigo bosire byego byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kirija drama na music kirija debate club journalism scouts egatie binde nigoba guchaka kwarigani abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigoba gutuka asebara ya Kisi Kisumu Migori Junction hamwe n'Nyagitari ya Busungo wigo nabokubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 72 cyanda eyemo 72 cyanda inye isaranemo wose inoti 72 ibere isaranemo eyemo ibere isaranemo. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. No mwana w'icanga cha mitumba chira cy'abana amuna bantabanere na nigota gitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago chirete iregeseri na munwa Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building
Biro building igero opposite St. Jude na ende BN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba buna bono chianga chia bana, ntubwate chi household, ntubwate chi wood, ntubwate chi jacket, ntubwate towels. We have all types of products chia mitumba. Baka ntubwate bikoro tobone gantu introduce bikoro to na some slippers, Crocs. Igo toko barangeli munyara ko mogoja sama Mama Tefi mitumba, munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1. Karo wachire Mama Tefi mitumba ntubwate obosemia. Ntobanetia baligeri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha sema Mama Tefi mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 sema Mama Tefi mitumba kwanyorere karo botokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi mitumba bells abiro kama Mama Tefi mitumba bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia guseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumwa Mama Tefi mitumba bells ine ayeno mu Kenya utagite gutara gosoma gusego kore mirimo chinse chesiko buna Canada, USA, Australia, New Zealand, France, UK, Germany, Saudi Arabia, Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na riori chiburi yao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokorwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Umekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5D. Asamange twakire simi ase namba enoti 52 inya 5 enoti 3 eje moinye 5 gose oturikiriri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Esukuru y'okwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bugomba bwate short courses cya BCD na B executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka umugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic fast
First Aid na Yandamange batarire imeyo rugongurugusi asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Omwanchumurilia Ondizi TV kwa nimene ase enchunda yende enchunda mwelio asumurubiri wensa kesana tusangana mugana ito Daniel Ombati oyole omwegi uso oyo kwegera oyo kora chikosori chokwegia olika naboigo oba gago kora amanga nemono alia alengete kubatikananga nekegwa kiayo sangire na intwe sangana intwe begotera senjiro mtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News na tera senjiri mtandao www.ndizitv.net ase imambi ya abono. Tarawa tokwenda sumutimo kongwa kusangana intwe amanga nemono asto wa tumanyingo yeli rube kwa ligete. Manga yoko likali rube ngentongero wakorete. Tumanyango nkiriki kwa bedokora. Magega yoko likali rube. Ekerali nyora ali soma. Nabo apologize ti naende agatebanga orolira magosa lakini bono it was too late. Nilikuwa na bakora atebanga nga ndochenga tuatemire byonsi tuatemire byonsi nga we've really tried our best lakini ndochenga asikire bono ntoko batoko gena biakanire yeah sometimes enaro chenga naende nabona ende ndabasa kumia ili akabere onja gusukuma mono ngatebanga okororanga ninche ntarakonga ase ya mahusiano ngatebono tiganda akiri yake yeah kiria mache tiganda akiri amache yeah kero nakira naliongichete naende nkalika omswada bw'igitabu gikurukunga ipo siku ipo siku eke nabona aligete inkarusi chikopi lakini rende konyenkera ende si company Kenya ale kurusigwa kebe gitabu abantu baranyole chiro basome omwalimu one naro nsometi nkamwerera omuswada oyu sengencho nabonta mukwane lieta lakini rende kero namuirira ne iyo kana nabwate mate okolikoko naboko endotiga se computer yo monto before tarage soki onyolenga oge sokiri bono kero nage soki ngatinya kero natinya chinga kicho nabwate simu simu etokoroka simu tamba naende nabwate email at that time ikiagera I was scratching kero nairira madam weyo nabona nyete gitabu ekyo agantebinga tiganda agesoma nkoiraneringa mateye okerende bono nkebasa ko batoni etond kiagera na kiongo cha kutumeka ya irete wiki emo kero nkwenda kuye gitabu ekyo akantainga nkeyo na indi tabwati bana bake na erabuye korororo no mu sachoe kerante binga gas mosire yake ngamote ikendigeri nitayete gutumeka ekabachi wiki bere kero ya rachi wiki bere nkaenda nanda ganta itara kenyora so during that time nikaitwa niende Kitale niende kufunza nyimbo kwa sababu nilikuwa najulikana
before ntaragendera tiga nginyori umurigereria nga ndanwa entanke bukwana kiagera elina liye talimanyire mono ndanwa entanke mwisho wa dunia. Nkarangeli nkagenda kerona ikakitale nkawa kingo somi na Indororo primary school lakini private ngasomia na ndenja abwata secondary bakaranga Kiswahili kiane nkeligeti gutambuka kigaika ngeno mupaka Tanzania yake wakantemenga Kiswahili kiao kibwente kutuka igurali ngasoe secondary ngasoa gosomi fasihi na Kiswahili wono nkabaki ngosomi kukuru form 1 mpaka form 4 skuru kie ikuruku Iwa secondary Iwa secondary ya monto nyene bosini ya monyene oyole olenge the secretary internal secretary of land and reservation Omoi okuruku Ndieki egale chinsemo chiri cha Kipsaina Kitale on your way to Kapenguria yeah kero nasomia secondary yabo kidogo abantu mbali bagutali bitabu school agacha keracha ni nganjite bitabu bigiswahili sana ko bisomande kiagera ne balinde na kolete mwako uyu siku njema na agesomire sauti ya mama na agena nyesomire ndoto ya Amerika na bisomire ibine bitabu bya kale kitumbua kimeingia mchanga bya kale lakini waziri wa maradhi na agesomire ya na bisomire bitabu bigocha gocha no bibiga enderete tumbo lisiloshiba bibia etete na bisomire bibirororo saiba mpambazuko ya machweo bembea ya maisha na bisomire so nimbia nchete bona kero monto yuache skuru abu nkagenda rende from afar nkarore title ikire ipo siku ngatebanga chitaito kumbe ngubweka na chire ngamotebi nkonya ngi kitabu ikyo akagenkonya kaligere lisiko kara litali chapishirororo nelio moluya kingo tuburaime ekere naligete na kikeli kiro na kigeo tayari litanga ekikwali tanki kuruku litangani ipo siku lakini ekikwa nyorire na ni ipo siku tu bono ena tageti ndole naki amangana ngoja arabwekana lakini bono kwa bahati mbaya nkanyoranga ni yule mswada wangu ambao niliandika na ukauzwa pole sana asante kero na kiligiriri nabo amaliga andwita maiso abalimu tu alinge na barabo bagakumia inkyo mwalimu yaligiriri gitabu iki uyeria maliga mbachi kumanya na menye tabu angega ngaigunga no mutu ngati ngaenda nyomba nkarara ngatimuka ntasabete no libaga ngacha mambi ya school lakini kinde nyomba hali kanya kolengereri kitabu iki gyasoire chiro so that means I'm able na bongo nyara kulika egitabu kego kia abantu na ende boy gugichapishu abantu bakoreki basome from there ngamanyanga nimbwate talent ngachaka naende ngachaka kulika bado tumaini lipo ekero nasomire kitabu ekyo bono narorire ngakiawanigu naende tinchi tikoboli mwalimu oli na mwakirite simirimo kinde Kitale ngamuboli ngwanyorete kankani haya ngateba Mungu anajua ngateba bono nkulika naende egitabu ekire keko ngomoyo naende indu jumbenga neba gwa feliri egento gete bado nabo montago tuara tumaini ekiagera to wezi kata tamaa kwa haraka nkalika naende kitabu gego tabanga bado tumaini lipo nkera rusigu nkebwati that akijaidhinishwa kero siku mune kitabu kiende chiro bado ni mswada kero nkeligete ujumbe reme nelinga neba
neba gwa korire gintu gite ya ikirasi kwarorire nga gya failiri tubasa gukumoyo ngenderera boigo ikiagera oise gukwo moyo igo bono egwekana naende igo egwate banga bono konyora egasi engokora gusigente kengokora akili yane no ya igitabu kode toraba to kwendale matekero kuri kigitabu ebitabu mbibwato bumanyi njire gitabu kuri konjira nire umuntu abwendete kubaga kubange birengerere byaye ngenero umuntu abwendete okora aino bwate mageri andonsi anamono igoro yinjira umuntu abwendete kubanga ebirengerere byaye bosekera kuri kigitabu nande ngai kwabe tukumanyira amangana yinjira ubwendete kuri kigitabu ndinaro korokereti ondeta yongorokereti gwetera ogosoma ebitabu vyabarikia bange kwa mfano mimi napenda vitabu vyake marehemu Ken Walibora navipenda sana sababu ni mwandishi mwingine mashuhuri ambaye uketo wake ni mrefu sana uwezi ufikia kwa haraka na pia kuna mwandishi ambaye anajulikana kama Eunice Kimaliro ambaye aliandika hadithi moja kwenye Tumbo Lisiloshiba inaitwa Mtihani wa Maisha. Mtihani huu wa maisha pia niliposoma kitabu hicho pia kilinitia moyo. Kwamba ukishindwa mtihani huu wa shule pia mtihani wa maisha hauwezi kukushinda. Kuna wale wanafunzi ambao wapo kule shuleni masomo huenda wasielewe lakini wakija hapa kwenye jamii ama ngana nali bagukora ayari bakunyara ya bono gwetera gusoma kwe vitabu ao eluga yane inakuzwa na indi nkonyoro rubumanyi mono ekero kwanyori rubumanyi nae bono kwatebanga nkulika topic nkulika nkuswe topic gete na indi okulika ke gitabu nkuliko ira litukelimo nkoira kuri chingaki nabo korengereria urike utinyi na ende uchake buya ororenga bado ujumbe bado hujafika nabo kulika ororenga na alikire aya mawazo koranga aliri kubwekana igitabu giti ande gwateba titagiti kulika mawazo aya ntobwate ntukuruka illusion illusion yani unatoa mawazo ya mtu mwingine kwa njia moja kwa moja kwa weke sike kitabu kyao yeye talikoba buya kwaligi kwarengereri wa take time kwalika egento kyao bene negyo ko bagoko enshwanga egento kulikana ne kyao bene bosekere original talinga negento kwa birosoma kuroso muntu ase ogotumeka emisamiati yao amanganao amangao ayari nabo tumeka noeka musi tutebe kwanyore lingana gete wataka kumanya maana yelingana elio na ende kwanyora lingana elindi bwateria mwabo kwa Kiswahili tunaita visawi koko nyore kisawi eke bono tugotumeka kwa mfano tuseme adui sasa wewe utaandika maasidi adui ayocholi ke kisawe ke kurunga maasidi ono ekero umuntu akosoma ujumbe ye na ende enachitingalia raisinga ekero gwikaransire kuri ke gitabu ike muno korengereria of course nabo content guse yale mawazo yako yanaweza toa ujumbe kama ni umaskini kuna mwingine ameandika pia kitabu gikurwa ujumbe ya umaskini lakini inge kubwekana kulingana na ebitabu gwasomire na boigo obumanyi ubwate mate bagotebanga practice makes perfect ekere ko make perfect to go perfect mno mondonde you will have a very different perfection yeah bono kwanyoranga ekinkulika ne tofauti neki oyo ndaligete
togandata singane yokulika nkwabe tugonte ingabo igonkorora mangana a script writing wosukulikira bali bakore MHS yokwegia tumanyango ngaigwabe tugochakira go lika script na ndinga ngakwabirukira chinga kichaba kwabere gokoneria onde bwenzi a movie onero endete ko acted and say to ya Kenya usense ya Tanzania tumanyango asante ninganchete kuligereria bongo movies cheke Tanzania ninganchete yani kina igure asigete Kiswahili kego kwanu ninganchete kuligereri na vere ginkuligereri for a long time bongo movies ega cheka ika ngateba nimanyete kulika egitabu na bonkulika story gose hadithi fupi ndatema ndike script yo kwact bon ninyale ngacha abana ndo abata abana gete babiri bakuruku Asha na Ashili eskuru eyere bono ngosomi eseboniga ekuruku Kebeneni Academy igere chinse muchegonga kero goswa muno goswa guchimogumo noeri gatiabu ne skuru engia ne skuru enene bona abana aba babere ngateba tigango nyale kuba include rende twanya ku act ebinte bike short clips ekero twa nyara ku act nkaranga kumbe I can act na ende nkaranga tindeba bado kurualie sina lenge secondary ngaranga tindeba ono ngaikaransa tukelimo through maisha twaeteire asingencho my sister oyo lebono Maseno University oyo graduate this year December tumepitia magumu ekiagera nere ngerinda abana ba minto bande mbaro bagendete gusoma na bamura ba minto mbaro abanene lakini rende kabanga ninche na natanganite kwenda secondary abande baigite class 8 bagatigero roko wa hali ngumu ya maisha ono chiwese china nkonyora nkabaki ngo support my sister ujubono uchukura this year we have passed through a lot na ndega chikawanga my dad agasira ekirasira 2023 the following year also my mother nere agasira pole sana so tugatigara we have struggled mpaka yagitebono ngatana nanje tigango ndarosi chi clips yechi chia bana baiga baumaite abantu mbanje tikuligereria bipindi bya bana lakini ngachanga ikaransa ngateba ono tigandike kuhusu maisha yetu yani munora act muna mwalenge maskini mugatira mukatema mugaetera mpaka mugacha ufaulu ono nkalike script yeyo ekero nalika kinde Nakuru mtu anyoranete no moteli ukotera songa mbele ekwaya kuru Tanzania kera ligereri script yeyo ya bana akamboli ndoche no maete ku act no nyale kulike script nkamotebi hina bongolika kurandikira ngeyemo kachikolengereri ngatebono nkolika maisha halisi maisha yetu ono nkalika I took 1 month and 2 weeks kulike script yeyo kwenye kora nka mutomera ekiranga na mutomera akae group git ikoba led by Baba Joan ekiroko swa YouTube na bogo search Baba Joan oligereri movie kuruku maisha yetu ono kiroba acti baka acti movie yue kabingia maite Tanzania Kiswahili ya kero script na boku baelekezanga yego chakaga
ya chakaga ya mwakorega ekini ngelinga ki emwalinga maskini muga struggle muga ikase kitinya saka wa akabago sesenia na bwego mugakina mukanyoranga mwabyokire baka active movie yo tali bantu bo chikufundisha Kiswahili na bantu banalide baka active movie yo ka hit mbuya ona kero ya hit nande baga demand another one Rilio ba temba kwa kanite. They didn't pay me. They didn't pay me singing cho iseko yu igarenge rafiki yane. Na indi tuamanyante kurwe karato meranete na kuruabu. Wachita sa guest choir na Crew Central. Kidogo last year. That is last year. Wagantebi aganga kirisimi agantebi bono. Movie ri abetengia sana. Naende ba demandiri movie ende mbabwate chindi lakini ba demandiri you are writing your script this time ngamotevi will they pay me agantevi nao bakuwakana nao bago kwa token nkamotei sawa nkachaka kulika movie ikurukunga baba yangu kipofu yani rende munabono tata neke na no muko nabo igo asinge ncharo muko tali kunyara mama amuchaete ekera amuchaete gocha naende ngachinganyelika nga tata talenge muko koru mwanzo na alete muswati muswati yoyo naendo yo ndakarukana agacha agaituyu oro kera muita akaira libaga agakora baba yangu oyo kipofu ono amaisha akaba makongu nero kumurageri agachaka gutara guchiana abantu bangao amuchaiti lakini baadaye rendi maite ngoja mole mwako revi usi ono baadaye agachaka koraki akarora lakini up to date a movie you netigaleti 3 episodes yaikire 41 igoromba begete 42 yatigairi 3 episodes yebwate 45 episodes ile movie kwa beto kulika yabere acted Chintunda irenga. Yeah, very acted episodes 41 up to now. Mbako ete kende? Mbangete. That time ebangete 30,000. So mbagendrete kwact. It has picked some TV channels in play Bali that movie. So here I am the writer. Na boy go ya very ngia. Bono na alia resiringa that is my talent. That is my talent. Ekiagera nabongoli kegento kevekia keimize jami keimiza abantu bonsi nabo igokereta mafunzo gete asabantu ekerotogendrete nubugimugo ere buja kigima ase kolene yang turarangombara bebe so moroberio obwensa kimambi ya abono abangi banda tukutubwatia imambi ya abono wetera asumtandao o Facebook wetera asumtandao ito YouTube nabo igo chinsemo au ase imambi ya abono unanaika watu yumwanchu murilia Ondizi TV nabo tubwati wetera asumtandao oito o Facebook Ondizi TV News Digital asense media ya YouTube Ndizi TV News na wetera asomo ensemo eri mtandao www.ndizitv.net doche enseme YouTube Natasha Mcute ateba kurunya kanyimbo na ile toto la kisi Nancy Ongiri atebanga niko ndani doche nga korwa tendere Mount Sinai buna botame na tekobwatu morobiri wensakia oyunere Honorable Fred Oseko igati abari bana tubwate asemambi yabono Raphael Very Love korwa kisi bonchari bugitanyangena Mark me present amakuwa negochia ase mama Mary bochere moito na my sister Malvin na Evelyn
abuna baraba besa sumurubiri wensakia ase imambi ya abono. Charles Luanga, Mwalimu Charles Luanga were represented. Queen Day to the following: Welondi Nyaoli, Sylvia Mura, Lavi Kwamboka, Jacqueline Kwamboka na Rafael Misuko. Obeko baganelinga baitwara a very good WCW say Queen's Day ditkoli lero astukuchengira aba subati venem. Maiga yoko sokia movie yo script nabo yona nabo inkoranga ngokorole emecheso yokwege tumanyi yango ngayikwabe ngayihweride tambugo cha emecheso yokwege na ninga ikwabero ikira. Okay, na vere kingokora script writing na boigo na chaka ko act bwangoiga na indi ngocha natumie simi simi neronko nabonko nye set ya sigite mune kamera na ira na naikaransa na act na kura na agenda na indi na koraki na butura simi na erokonyora nko editor ichi movie echo me apu ikoruku film maker so na vere kingo tema na indi kingoligia basani elinde banyale ko support so that I get my either camera inchake ko kolega si officially lakini rende nkaranga tingocha kukira mpaka nche nyole uwezo katebatiganya gotema yagotema sinkunyara njusi ekirembwate kiagera bagotabanga okweyagi ase ogoikeria so na nje sengo ikera nesimie nyetumeke buya chinga kisirinye bwate mpaka kero kanya saya korake agonse senia bono before nchake ku act again li shirika ndile likuru kwa Kiswahili kote kote. Kiswahili kote kote. Neli shirika ligo somya abantu batamanyeti egesongo. Mono basungu. Pono Egesongo si Kiswahili. Egeswahili. Na batamaiti Kiswahili Kisongo. Batamaiti Kiswahili. So egachiga ikera competition yekaba. Yuko rosia lishairi ligo kuwa na umuhimu wa Kiswahili. Nche bono ekabe bahati ngaikera eka lishirika elio. Lige kundi yake nke abwata ba Tanzania. Nke abwata bagere. Abagusi, aba coast, mbali ngororo. Balenge 80. Kwa lenge ko lika lishairi otome the script alafu naende okariri otome sauti asa video alenga mashindano na balende babigite token babigite umutangania inkonyora 10,000 nkarosia ngatomanga nikahani tunasema kuhani ki shairi nikatuma one kerona tuma na watu washindani tabu ba Tanzania mbaengo ba kera almost tribe ana ekero ya chigoika it was to take 1 month and 1 week chikure chaenge kwaku aba nabantu bege kundi ekyo not your friend abantu bege kundi ekyo nabo bange wakachikura batebe ngali shairi eli neligia oyonere onyolire chikura chinyenge so it happened nchemno mugusi kurukisi nande somete school cha day school himaiga seito njetinje ti boarding school yana somete nka koigole bagotebanga tocho somere seino onyo meseino okwere seino otire kuseino lakini rende kabe bahati nje somere de seito I was top 1 nabona abueta ba Tanzania baengo aba coast baengo
abagusiba ingo so from there karanga kunya gukora amang'ana aya a writing nabo linde nyasaya gucha kongorera chinchera ngatabono tigambeke ebirengereri byane asokolika ukolikoko wankonyire sana chisukuru nkondangelishire naenda nabalikira mashairi bangakana na train abana mashairi bangakana neba matemu ayo konyora bakokora ayandi nabo konyora kabwate hadithi zangu nikiagera esukuru inagotebikie beneni nebwate all machines nabo toko set exams bono munango set exams abakonyora nabekire online company chinde chiko produce amatemwa kwanyoranga barusirichi storyeli ndigete arafu babekira sa amatemwa singe nchebere bena takomnyoka kimanganetie obekwanera umusae au tutagarete mambya bono obere akore skuru tabwate meremo obera ko akotebanga tarochinga ninki abone tokora yabona tobe tokoranga kwa biro wetu manonyanga tochit kogendra asisku mayo kore skuru sakon lakini kogendra wetu makigima ngira ko basemina boyo gusaba kwao uchi serikali mambya bono enalinge gotebya abasae bali bakurite form 4 balika ebintu nebingi baranyare gukora number 1 muno musae nabakogenda mugondo nabakore konda nyore chibesa a kondisu mugondo akora uburimi boyo kuroro na nyore okonyora kwae gakonyoranga nabwate libaga na inde anyare kumanya talent yae neririye na inde anyare kumanya nga inki akonyara gokora kiagera abantu mbali konyora baro mbali manya bamaiti inki babwenta gokora kolende banyare kwirigiriri barore inki baranyare gokora ekera nyorire nga ekena kinkonyara abiko musingi oyo agekore nge film lero na inda agekore mpaka kero agocha konyoranga chinchera chakoreke cha igokire of course no ninche boniga I'm also struggling with life lakini nima etenga litukeli mo nyasaye ngokorariki kongigura ni chinchera nabo igo konya kuliginde umuntu ora mbwate okoboko elinde na sesenia gose na mbwate okoboko angoro kinchera so that he mentors me nabo igo onya kabwate kende geusikanete na mangana media amangana online because even video shooting ngokorande I can edit the news I can edit the bites amangana camera work that is graphics nko nyarande gokora na ebo igo ngokorande bono inyore omuntu ambwata okoboko elinde nyare guchapisha no emiswade y'ebitabu ebire naralikire nanche nabona nge gushukuru lakini nimaitenga nyasaye naro ninche nyore mimi kati tamaa lakini ngote belimo saole isikalinga neba already life situations jawere chingong anyale gotema ateme ekiagera noe goswa iguru Biblia gotebanga kinyonge akitaingia mbinguni lazima upishe kwa nguvu neba gwa failure lero mambi tali failure nocho nyolenga gwa fauliri silingana liri elire wabangete gokora sobongi mobo nalinge gusabanga olia otoligeretie nabo igo oigule ase na alinda mokonye for example video editing news editing audio editing camera work nabo igo guseko mo likere script elindanya ale kwact ni maitenga chigurupu chinyinge gusigaiga nyeke gusiba kwact lakini bono mukali kubulinga no nyale kulikali script yake gusi nabo ngolike script yake gusi ekera no mugusinde ne bana arengere iria sike Kiswahili nabo ngonye ko ni bati ebese kibusi ya
bono rende korwabu tunyare gusira naso bwamo elinde tukinani njira kebera ba kunyora senchire limitantao nyekerero Facebook YouTube YouTube nkweruka Dance TV channel arafu ase TikTok nkweruka Dan Waentanke mwisho wa dunia naboigo ase mtandao Facebook Daniel Ombati yeah. Alright, njira kebera kunyora wetira ase namba yesimi namba yesimi yane 07 488 488 31 Nyeirole 07 488 488 31. Alright, ere buya kimambia mbona sukira na studio Ndizi TV mambia bono ni maite kwa bedo gosanga na intu amange ayo arabe gako banga gako mokonyo mwelele to Ndizi TV no jingo mabono bwana toliketabo singinchona mange kwali toto tebi mambia bono kimikode ne tora batoko ya goko yakora mbange sana na bwate ayande na tigirega ende elinde kwikera chingaki ya askwendo tabambia mona sukira na imi Ndizi TV mambia bono tebali tukulia mwali ukirana ase TV Ndizi TV ntoke to kwali nevene na boyo kwenda gusanga na bali bali to Ndizi TV na boyo to kubezo kuganiria maya ase aliogendrete gukora ase obugima bwao ambia mono moncho murele Ndizi TV to gusanga nere Daniel Ombati oyore omumanyi bwa mangana aliokulika ebitabu okulika amashairi na boyo kulika nonyanga nemecheso eliyo kuegia bere ukwanira amange na boyo gobere akorwa gosemeria ucha saba saenga nonya gitango nkija sobugima nabo gwikirania kelia origetigo chuikirania abugima akerora abigotwara umukia nabo gwetuma ase kende gionsi kelia endrete koba goyekora kwenda buno turatukira mwelio bumuruberio winsaki mambi ya abono wikiranga litukolia anke na bere kubaganira werere obuyemi Ndizi TV nabo obwansu umugusi Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ayumuremyi giata kurworo gonkorwo gusi nikisemo chiyetanaine wono nankakinde yonsi tarera eduka ya Enokem Agrovet Limited nikinsaye chaye bwenyorera mariogo yugusyalire bimerimu